Банкты лӕггӕдты тыххӕй ныхас кодтой Дзӕуджыхъӕуы тымбыл стъолы уӕлхъус. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Цӕгат Кавказы Уӕрӕсейы иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ кредитон уагдӕттӕ къаддӕр ис. Уымӕн ис цалдӕр аххосаджы. Банктыл адӕм тынг не ууӕндынц. Ацы къабазы регионы нӕй ӕмбӕлгӕ инфраструктурӕ, стӕй горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты географион бынӕттӕ. Фӕлӕ ацы хъуыддӕгтӕ хынцгӕйӕ Почта банкы регионалон хайадӕн чысыл нӕ бантыст. Ӕртӕ азмӕ банчы ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕрӕзты зилдух фӕфылдӕр цыппар хатты. Цӕгат Ирыстоны ис 93 хайады, уыдоны ис лӕвар байгом кӕнӕн хыгъд, специалисттӕй райсын консультаци, ӕндӕр лӕггӕдтӕй спайда кӕнӕн. За последние 3 года мы видим, что объем, в том числе и снятия наличных через терминал, растет. Люди привыкают, они начинают верить в то, что не надо там под подушкой ничего держать, можно всегда прийти в отделение почты, снять небольшую сумму. Если сумма нужна большая, можно заказать. Или если это какое-то центральное отделение, где есть банкомат, значит, соответственно, воспользоваться банкоматом. Это наш ответ на вопрос доступности и банкаризации. Вот уверен, что кто-то должен был сделать первый шаг. Почта Банк его сделал. Ӕмбырды ма архайдтой республикӕйы экономикон рӕзты министрады ӕмӕ бирӕвӕрсыг центры минӕвӕрттӕ, амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг, стӕй Нацбанчы республикон хайады уӕнгтӕ. Уӕвгӕ, Центрон банчы кусджытӕ архайынц, цӕмӕй финансон лӕггӕдтӕ адӕммӕ хӕстӕгдӕр уой, ууыл. По состоянию на 1 января, если говорить в общем, да, о количестве платежных карт, которые были выпущены на территории республики, это показатель в первой строке почти 819 тысяч. Есть по всем показателям, вы видите динамику роста в той или иной степени, порядка 127 миллиардов рублей. Это тот объем операций, который был именно в безналичном формате осуществлен.